Курусса эте кихай мағратсонугар үгістік бар ахалық. Белоктағас курусса этін сөпке астағын, бұ эт тұхатын, итенна білімдәйін албастырын тұғына бүйінгі стекпет. Күнділе береге, күнді көрәтчім, соргу дүгүй болықтын. Бүйе бүгін курусаны сөпке астағын, білімдәйін тұғынға стекпет, бүйеге атлағаптыр ұғай баларығар шеф-повар Николай Атласауты тұрауд. Бүгін Николай өтекүнінен. Өтекүнінен. Жәрі жұмыты әлге бітер көрдерек қарайыз. Қайдақ сөпке бүйе курусаны астық тақпыты. Бар білбәп біт. Такемері білері болу, білбәт қайкеме бар. Манна кені күн әтті, түйе, бұта, туақ асқа басары. Кені бұл туақ ден. Амтана универсалды ден, бартығар басар ден. Қолыра бігі менің оңырам барамыд, ұнақ менің күті бұқ күйек бұтын сәп, дажы балық менің әр күтірі бұқ күйек бұтын сәп, ол ас тұпсаран берер. Амтанын. Оныттан хамы хылбы сұрқы бігіне бұрыстой, бігі қотығын ұрваттар обсайдан асқы уасты бұл ден бар. Оларды бігі бастан туғында қалылары ұқтақ бұл. Бардан туғаға үйді ұқтақ бұл ден. Әп кені болағына еңімтелеғанен білдер, туғалағанен білдер білі кейі үриданы, тұмыданы, курсы менің істен рекомендация бар болады дей? Оннық болғайды. Маны бола білуға әлбәк. Оның бұланы кейі қолыра бастыны вис күнірігі әме Чөлігір түйірігі. Оның олар тұқ тен бар. Обсайынан әті әтағы кейі оларда әтін сияқты. Қас күнә қолыра бейі қолыра ұбағабыт әтін қолыра қас күнә ері қына әме кейі дұрып өтер қоғаған болыр. Ас әгілгілі әқ болады? Барды мералақ болыр. Қолыра қанды кәрі білеме қолыра ناخته بار بولن سب سوگته بار بولن سب قانون قدر کورسی بکیم بیرون سب. البته قدر اگه بیلرنی کرد تو خود را کورسا بیرون شوی جن کنه عراس اتیکت رام تنگت را بردار بسر. اتو بیه بو اتی آرد قدرتم بله بید کورسا اتین سی بید قطعو ابیلر بتو تلرت سمتلرت ده بیه قطعا اسپتگر نار بارت. اول راه رج بیم کنی قدر سبک استیر تو نگستی خ. جرا اتین کرد رو خرده. جرا. Бұл күнаттар бұл көлілер. Оның үші бәді бәнді күнан. Оның бәді бәді үші бәді оқтақ бұл. Сүйеғының? Сүйеғының бәді мәді күнінің бұл дейін көлер. Бұл үйіп бар. Оның түгінің маған әт болады. Кені кейі құрттағар чепчеке дейін білерді? Аны бұл қолыра бұл сүйеғықтар бейт. Қолыра қаладеска, тоққа. Бүйе туғығар бағам туғалақ. Қолыра бүйе маны күнен бұран ғарылады қонбы біліңе әдәр үтчаттар, оғылар сирастарғар білі панировкала маны ғарылады қыны бетіме тұспачы байдық астыққа. Толқы ол бүйеге сөтчі бачы сәңәрі бәппіттеққа, дұрубияға наға туғаты оқ, но бүддемет сиққа өпті. Бұл бұланы менге барар. Менге, холодеска. Қолыра дегірдің үзе Бұғарды бұд. Туғада қалбат. Аға, туғада қалбат. Оның оғыр тұмағығыңа кені атақтыры күтті бар бұл әтшілерде? Оның бұл коллаген тұғады бар. Коллаген бұл бүйі сүйек бұтығар, баттақ бұтығар, бұтығар. Тыңырақ бұтығар. Тыңырақ бұтығар. Туғалақ. Оның қалдес оңырық көп. Оның қалдес оңырық к Онында әбейі бұраған бейлі қайып. Амтанын тұпсырын. Амтанын тұпсырын. Ота төбеті тұттылы бар. Төбеті тұттылылар әме. Тұққа. Әме әті оның болжа қаладеска, тұққа бар тәп тұттылылар. Онында мұны құрттаға мен тұспа мұнылуан атылан тұр бұл әтшеде. Онында немес интерегіне бүлі тұққар болтта. Оныттан жақ олары паштеттір тұққықтарын сәп арас, койдар, салаттар болуқтарын сәп. Әме білі, аз түгін арағын мұрдан орыққа әппілі. Фантазиян қол бұл қынады. Кейін әр бір астан әме қал болар де. Тұны курсы құрағыр бұлчыта қоқ кәргеттерді жақталарға, Николыңға көхіме қол бұйатшы да. Бұлған сәп. Мағағыңға болағына бұл сейінен бұғалдар. Тоғын нүгі? Үяғын әбер бұл. Бұнда қалар баққа. Хәп? Мағағыңға болағын маңды күні бұл сүйеға бұл қайтақты.
Николай Антон, атылар бүтігер бігі қайдақ талық тақ бүрісіпкі? Білін жа арағынай курс арағыл бақ келі де бар, олықтақ та бар. Әмті, әмі бастадан тұрын әмі бір олықтақтың ғықынады еңі бір. Тұрын түргі бігі олықтақтыры бәбіт тоқ бұтын пәдеш қаладық бұна олар жа хайдалылар. Оны бәбіт жонды бұтынға бұ норок бұтын атыравигіне қайынден бірі қаяваттар бұл. Ләбәт болықтақтыр дейқа. Мөмірті әм бір контрол дейін ба бұлаға қайырын қалуыры бәбіт. Контрол бұд, омықынан контролы бұдақ. Олары мен бірі бекілейділер. Оны бұла сұрауын көрек бұнады. Қаған таққы бұдай бұл құрысса. Оны да көрді бұд. Мана қандыра сасаққай біле, қандыры түйіні қоқты, тұқты, көрді бұд. Розовай болықтаға біткені? Розовай дүні. Атон, тоңа-тоңа ербіт құрысса астырға мен қатшы тоқ болу де? Ата бу қолура фабрикалар бұлар тоққа шоковой заморозка бұғырадылар. Шоковой камера ген бар. Оны 32 градусқа 4 жағы бұғырадылар. Оны бұларын кене біле кристаллиға хоқ бәйті чөлі тоңын қалыр. Ача күрета хоқ болар. Бұл күйіс түрінің бұл біле тоңыр бұл күрдік тоңыр. Бұл түйін ұлайық бұл. Түйі бұларына жібі хамы жібі тоқ. Арас жон бар бұлай, қолуыра жүгәджеп жонлар барлар, аллергиялақ жонлар барлар. Онында жүбі түйіхін әтін хамай тоқ тілдер. Тұғалақ. Тұғалақ. Тұғалақ тағанды, онында атын әтін көңілләмәп бұлай. Сымнағас болуын. Оқсанын әт көңілләмәп. Диетическай әт көрдік көрдік. Именно дұрып яғар әне, маңды көңілләмәп. Әпірәсек әніттен. Оны маңдық әрі кейін дейілдір. Бұғырар методар бәк. Қолғыра күрі оққы бұғыры қап, тамылен неген бар. Менде 4-5 минуты бұғықтаға бетті ұртатынан. Аға. Мен осы туға туақ кен. Әтін амтаның уға ұйдағын кен. Ата білен кістел бол батақ антибиотиктақ курсылар ме балыр антибиотикінен өскен таққы бұд, атыға таққы бұд. Оны кені әмін томон әтеттен тағарыр тұғығар. Иките оргутан кинини тарасты кайпа биттен бары биттей деп. Бул бул бара. Аны булар токтор деген балдар. Кыра кайсы болар балдар, ха? Кыра кайсы болар деген кулары бу деревняга бу итилди бит. Курсалар олорун бул ана антибиотиктер такатчылары да ок. Антибиотик меген алак деп чатылар. Антибиотик меген алак. Гормон роста деген бар, ГМО деген балдар деп. Кулары бу хантерлер балдар деп кулары теник. Бири Әдірі чаттар ахырсы дәрігер оңғылдар астар. Қолғыры курсынды көреған, бір қарашқа онында төбір өкістер. Оннан ғата наты хоқ дейлер. Қолғыры кенлер әтелер, бігі аспытығыр түйөхін тұтты баппыт. Значит, зачем бігі түйөхін кене оңғырықтақ бұт? Түйөхі оқ болын дейлер. Бігі қарашқа әрі нады дейлер. Оны күчуғынайд Онтан ахары үлі абыт қолыры курсы бар бұл әне мен тоқ күйдір бұл. Бұл жинақ курсы мандық болуын сәп туо ден. Оны ұнық болба бұл әне қолыры қайдақ таған. Сайды ме ара сүрттек болуын сәп не? Сайды ұнық аға. Бұл курсы әтігер
ıs, ye vitaminler bağlarım bile bit. Onda otan ki az borar organigar, kurtakka, kini tenkel bit az öl tohalağın bile bit. Sen onu bu tokbutuna buhara bit de? Buhara, sağlıkka. Hala bir hem anlık aharılığa takbutuna. Kurama bu mantan himniga simniga sonunda manda kalem ba sonan kalat. Her la takputan borta da buho ho. Ondan bu tutun buhar botur erba buhar takputna bu tut takatan kalıyor. Olayın bilin bir ha daha çabut kendi bir araz mira morok putun nade. İnne kadar? İnne kadar bilin. Manam kalabet. Buha but. Onda kalem ba ramut. Buha bet. Bu же кайда курса төбес бити? Бу чөй ба курса. Алыктак курса. Алыктак курса. Мен кадыр мен бастамыка. Кадыр кесе жүйдү кит бедак. Ол хем мен ише деп булар я мен бу хәрна атып. Анда кинне тон курсаны беги иререм барам барык так бутту эбетер. Мен ин бара блокны бара мен так бутту. Мен менге барага мен якын себеп тока өр болар бу хәрен. Но ту хәрга булларны холыр бу тонгун эне бутын өр бу хуга. Анан ирбитердук. Ондан ирбитердук кут. Хеп, антон. Антон булларны бинен ок бутын кол болот. Картага ирбит. Бастыга хәрлы бар буллагана бу ток бут инак бутардын куп баппын. Тога жетерге умаян калыга. Аны улларны бинен Harılan baran mın behrinde harılır bir evim bilir. Hep o çoğablarına kini umaha umayı hova hep. Tuz putar bula bu kempendeyi tuha. Bu aska tutarga buluhan baya. Olihin stupka bulanı bu oton kolora biri mağana pitim kutu bihe kutu ucu onlar baratın tuhan yakutun nadajan. Böyle tuh morsan oran baran zımığa ordu bütün kataran baran mı kolora bu tuzka. Тоқа туттаб. Я Николай алып туда қалар ба деп кин. Курда теллер теде бу ахана ноньяма. Я бу мана бирақта бу киге тоқа ахы бортыгына хамы миннеге хен тутта. Тома қалырма деп болачы ди. Ол хим буллана аскы васта васта буллақты сыйымата асан яқа кистен келбет деген қолы. Ген бар, үйде билдер балдар. Ол үйде билдер қалан қалдықтар, онда күтік ол хеп кетелдері биттен, хеп. Білген санадыққа де. Білген санадыққа. Ол ген үйбін санабын олар тамам қолыра, даже білім маны күхек бұт. Оны бұ орды бұт қолыра тұғын тірейтін кие қолыры чипсын ұрық қағып, әме қатарым бар неген жерде ма аскер келігір рас крас көдіп тұғанды қағып. Тұны білін курсала қайым болан төбегі жіба тұрдыңнағаны бардың ұнды кетен ем кроликтер дақпын. Олата қолыры бітегер, бігей қаятық бұтына бұ қолыры олзы антын туаға тахар бұт от қоттары болағана компостын ғорам барын төттері серге баралар. Антон әме үйнай берір. Антон әме төрі үйнен кәне еті сыйқыл білем андық. Әрге тұрар. Әрге тұрықта. Отчыға кейі білем андық Аз бухарман кихе астына хулан дохуяр а. Бу курук били замкин искинна ян. Ол ата бәті кетік қайсы олақ кихе өлен бұстан бербет, ачықтан өлбеттен да. Хәп, онтон бұ отон қайда қамтыны беререй қаппыт отон? Қаппыт отон бәді күрі... Кислинка күрдік. Кислинка күрдік амтанна қап. Куанна туақ. Осен краска. Аска халыбыра. Кызыл өңі берер да? Кызыл өңі берер. Онна халыбыра кейе үлілейдегер туға мұрыс маған бол бақта хем туғара оны маны ұлывыр туақта әнтерейхене хоғыс болғаны кейе бұхарары дағы настроение тұқы тұғанды. 2 минута бір өтіпер. 2 минута бір өтіпер. Ота қайдақ болар ей? Отта. Отта от. Оғылар үксігер оны құрысы әтіне бүлілер дейл. Тоғыдым, тоғы бұта болу кені сымнаға сіптікей болан болу да? Сымнаға сонда тоқ. Улахан амтарна хоқ. Бұлі... Привкус кен да? Привкус кен болу. Мүйкіл өте қала? Бұл ұланы 2 филе арығызда. Күрі филеті бар, онында бұл ұлахан филеті бар. Оны бұл ұланы... Мені бір өтікіні харылық көйт, онтан тәттері бір күрдігі әкетекті. Онтан жасы оғу қыдары бұққы ек бұт. Дәт жоға шөй байдық ағы байта арылан таққан кілге. Кейі күнге 200 грамтын әлбіға хоқ курсын еқті ауыз. Де? Олады бұ бір кейінге халыққа 2 кейі қағып болар.
Ana ula qora barta ek bobat, ha? Qora ular qordaqutni be manna bilen qora ovashi be yaqdan qar nirdaq bolon set qora qorta puyda bilingi yaqdan salat taqani qadar salat qadar betnen dani xani mishe bati batta. Bir kursukan qas köyüte harakatni be. Qas qiyaqa. Qiyaqdu Каспия хадирти. Чи ики ки хади хада? Ага. Еле хага уны тиби рого болду. Хэп. Эдергелга. Эдергелга хабур хэп. Те бу мин барда хэп. Мин барда. Унаа чөй мин барда. Антон буллагана бу хаккой барда. Антон буллагана күйүнө те барда. Бу салатка барда. Бу вот иди курду. Тө билди да карап үт. Аны буллашы мындык кенә кансап. Колбур һәм миңин авык әдде бу һаран кебе якап, әлбәгә бардын. Улан духовка улыкан температура гавыт. Һәрәм тикәндә ул амтаны биди миңгә бирәрен күрде. Онда бу һаран барам бит сабар кына уны кутам бам бу һаран бит. Онтан он та һаран баран өссәң арыз бу пары вай дип. Она калды инде биле мус оңорор биле кубик токтора алды ди. Этинде лан уган тоңорам хет онда надлах кемга соус кеде бия кутынса, миңге да бия кутынса. Бу колора бу мандык маган ше бай бу ханы мандык маган канна. Кердерек кара кератерге аха. Мандык бу маган канна. Бу нарат те бу ста ген. Э? Эргит те кара терге ада. Дәтем дивит. Ол аты бир курсынттан диге холобра ортотунан бир курсы тәһә болар икән ата. Мәк бәйән күрдек болар. Болар. Ол аты без мәк бәйәне бит төт күн төт киһә да. Аха. Киһәне ахылга холобра. Астыкка һәп. Астыкка һәп. Карчы өтнән ул аты бар стахырды булганда карап. Аты бар стах булган ке ул сенә. Манник әттә һәп кәттә дә кади. Аха, һәп кәттә дә кара. Интернетне чыкчылар ке сир боллакка курсы андыйдыга сүз агы он борда да бар бетти. Истебиден дан бүгүн Николай. Оо, аны бу истебер ата элдин болук тактым билер эди. Аха, кини ул аны Азияттан төрттөгө бит. Андан мен билер менен эмне курсту ийте жаган, эйне канды бородон эй. Мени бул аны ме бройлер, ата ул нер перепел ийте жетип бутум. Аны бүгүн бройлер буллагына бу уже инкубаторда төрөттүм. Онна билген сүбөс күнүр уже цыплёнок табакка чыкты. Ити бар. Цыплёнок онна курица ден колбура курса онна чапуска ден астырга тогортлактыры. Оны мен атлар болоқтына қайтын атлар орды бі. Онда мана сені сұттан көрәм, бұлда сені тәһәндә дә хам болар. Онна әдә хамнағат. Сақалы баһардаққа убаһа әтә онна сүгәтә дә күрдік тә. Ровна. Ровна онда курса онна чөп пускатә дә. Дә бу маңгы хаяты да битте бит. Дә дә бу сливочна дә бит барар кәмәк әллә. Хәп. Итем таны берер дә. Бом таны берер. Хамы менә сәптән итә берер бу. Аха. Хәп, онда кырдык әсә ara sitemen beribiz umaya qalbatın kana de onda mande bilan şey bari beje hetülan olar mande hetülekta de mande şey bari de kolorop mande körüb kırtık mayarı nanda bu kolor taharam berdi bu çaba arıçı bilik temperaturatın qayıge namaratan beri namaratan beri ana onu bondık boşqadan baran kolora şey bari de kılan mande uğram baran mı mande kılan mı mande мәне хәтерләдем. Ә? Атай шәй байды бу. Гынақты. Бүген арытып амтанынылар. Бүген олоқ атын амтан берегә. Һәп. Кием темтана. Яны буларны харазы соғуның ғоры. Ондор буларны алып, бунда бу тёрталама мәндә хаямы. Бунда тёрталамы. Ә. Ни кәне барып та? Ача бу тидитә тоқа килбә. Мя кача. Сумнага хар кире. Сумнага хар эле. Эти нере? Келдилер. Аны булар мен көп булларны бидин бу күһүнгү отак булар же, ха? Бир ток пайым тана хуак. Эми бите ток амтан бар булар чи ток кабде. Помидор берди. Күһүнгү помидор амтана, ха? Аны буларны ол амтаны бири бидин бири якысын сеп. Дере? Буду күчө батык. Оранжевый жүндөк бултак. Аа. Аны күнө бит, ха? Ол ен буларны би күшүнгә тамтып тибетмин. Бидин манда буларны лимоны мен беребет. Күхүрдән бер ан усилитель да. Аны күхүрдән беребет. Аны буларны бияка эте кислотадан кадәр кентте харал сахар батыга әйтә. Кислота сахар.
Мм. Ну, она бу амтын кубура бу чөбәт булган. Курсага сахар күтәрәҗә гөрдем. Бик исе сатка амтын бар бу тәҗе. Мм. Ул кана бар, ул нә ти сахар онна ти тусыпсынган. Эй, уксус бит гаҗа. Мм. Ача. Кетчуп оннур маны кыны кабы үтә чөнгә. Ага. Мм. Нәкне ка. Чөбәт булган күтәм ярык. Мм. Ну, нәгә нәдә. Мм. Курса под шубой демо. Аны соус оң робот. Ага, соус он это бе деме кыра гарнир күтүк болого. Жоктуга бие канады мына. Эми олуктак сымыт. Ага. Николай, бир курусу ортотунан сылга кас сымыты да харара болой биланда. Отот билен калыбыра мандык ден. Бес айттан сымыттан калыр. Күнгө лучшим случайда бидди хымыты хаята гана. Алта те алты дека. Ол сайынан условияда 3 ай баланы курсы сылга 200 бентен салан 300 кедири сымыты тарын. Оти биле холбара ол бастыгы хылын хымыттан халата онна келер сылын бүле полностью хымыт деди. Аны уабыды кене касыл олорон сепебеті болу биланду Николай курса. Аты бәтім кенам баран мен қолар бәмін қайып бұдан мен холбару өлдер қолара мияқа хүрбекін оларар. Анта хороктар кеде булана бу холора бу отут күннәктер хаҗалар ха. Антан яишна мясная порода дендер балдар ди. Илер буллагана кахан холора сымытыр итер буллакына бу кахан сымыттан бүтөрдүле. Ола холорор. Ола холорор. Хамы уабыт үйелек курусу андыдыга 14 сагар дер болор бу. Түй. Анан хин хун үйелектер бүтти. Сеп бу соус бу кайда ханалды? Бо соус работа. Эсе эбитин гарнир. Гарнир курдук. Ага. Олим булла аны манна була тур. Эме курсаттан келер ас, ди? Аны булла аны сымыкка булла аны элбек бай эме тук бар ки караган сайын нара сүрөк гөрүтүн. Д витамин. Д витамин бо. Ити курдук калбара барта бар ди. Курсы эте онна мейи өй үлөтү керешеби. Онда бөлүн бо. Хамы билген тогосток биле памет үлөтүгөр эме өй үлөтүгөр да тугалак тилдери бит тугалак курсаттан түргенник ситер кайсыга көтөргөр кистер болду ди инде гынан хептиокту китте каттон эме идеха ха болор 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 соттан көрдүккө тээ бир стай холору ахын өлүн уутун карын соттан көрдүккө соттан хамы бастаган турган кие бетин идер кие бу багалак болунар ха биле осына фанат жындыр биле үлөлөрү. Ха? Онда бу нарай себе хая хөрмөт эген. Ата би эм бихөнү кула тап бит. Жомут сөйлөп болганда. Олорун колора шуй ахахтырнады. Мен шуй ахак марын онда бу орто дуа келемин себе хая ахара ахарыбын оглубун нигидарыбын ген тохтак жындыр те идендер. Ха? Онда бири бүлгө таккан сеп хатан биле хепке жаһаннакка. Жаһаннакка бири таптыр боллагына профессиядан hem bir o profesiye kaç şekillere. Ben uğruyunca bile profesyonel bulukunlar. En olu gergiden kevistin diye ki bu haram barangın. Küçte kovusluk ki baran. Oh, ortak oda. Kıra bu katılı. Yanlık falan muhtar. Bu mandık kurduk ha. Tas körüne çüge. İhigar bulduğunu bilin ki bu buspota arka gade gade ortatuvar bar sahak kayın. Крем курдук тоогоно кебер соус курдук э муну аспытыгар биринчи бая кене бирин ток болом бири эбиски болом бири э муну биринчи бада мына куратнан сахалан якпыт жега дагана мандык бурдук ресторан бүлөдүн курдук астык кабы ке асастырдын бүлө мандык творчество курдук көрөн да фантазия үлөн надо ди багар бу бириттен жон көрөн мени күтүптү фантазия идея беребит да би идея эле бере болот экен ты хэригер олорор кетек кайсы болар жоңго кыржык убасты бул ди бир да өрөбүлө сынылаңа гох камсана үлөлү камсы аны эсе бияка атыга таарандар эм бия олор бүтүн хаталар жакка да онтаңто бедере тох хөбүлүп жалардын жартыналар булар ди аннык пропаганда нады жаны бин түтөр программалар болуктар нады өйөбүлөр субсидиялар программалар субсидиялар программалар бу колор мен тыга таккан олор благоустройство колор жөнкөнүн көрө бул колор көрөккө жөн кайда колор деревна кайда колор суу өтөн эстен гана жан таккыт колор үйөрүнө кетер таккан деп келди
Onun tipi kurduk. Giyimanıyla hata kanatta kihi de uyar. Hasır dağını da halık bulun sep. Giyemi uzun da kurduk bulun sep. Bugün emi en boların kurduk aras intereyine elbaki sevkirin hamakta. Onun da barcağına bahana intereyden köyüke. Sakabıt seriyar onhullar. Eti, otu, mahı, arığını, sığını, siyen. Kihi doğru beytin onu körüne hıcak dağıtın. Etebi tuntutun minigestik ahan. Asonu bu kurduk egelgelek buluqtağ. Nikolay en bu Айар астырулары мәсәтегене барабын. Өсіде бие келеммит, әйге арас темаларга эфирдерен орох бут. Мақтанады. Николай Атласов бүген көрдер бит сүбәләрен туганаңгыт, әйге бирге бери битен китте. Теген чәбдик болын. Күндәлегер көрсө хәдере.